Nkarua ororo naende nkararenta chinkanga, naende nkarua ororo ngacha nkarenta chimbata, nabo ndoche ng'endererete buya omorwari ominto. Ekero nacha iga iga nkwantebia ng'a nobwate baka chingoko naende igo obwate chinyoni chionsi. Naende buna kwarere korwa aria omochakano nigo gwachete ase okarora chinyoni echi ogatwara omong'uso. Ekero gwachagete gotuga ritang'ani, Ande koragotebie koratotebie ango ng'a naki kweyariganetie gochia konyora chinyoni echi iga ase ensemo ya okorosia nonye na egesumu, nonye ase gochia kobera, naende naki irenge kwareta ase omochakano. Omoraria ekere nachagete oboremi obo bwane, nabo naroche chinyoni echi ase nachiete, bagantebia bakong'oneria chibese. Ne chibesa echio omoraria ne chibesa chinyinge, nabo nagorete chimbata msinge echiku chimbata msinge echi rende chioto ntarakobwatera eyemo yabo orore, Ehe. igo nagorete elfu kumi na tatu, Eh. ibere epea.